Bwanjino leloli tiyambe ndikunena kuti Idi Mubarak kwa nonse amzathu achisilamu. Eya makamakatu inu amene munapanga chisankho chonena kuti muzitsatira Malawi Trends TV, kodi kaya ndi ku Facebook, kaya ndi ku YouTube, kaya ndi ku TikTok, kapenanso ndekuti ndikumatitsatanso kuja ndekuti ku Justin Tech Malawi ku YouTube. Iyayi mafuno abwinotu wa chisangalalo chimenechi cha Idi kwa inuyo. Anyways, mungamanene kuti ndine ndekha amene ndikufunirani mafuno abwino amenewa. Ayi ndithu ngakhalenso mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika wabweranso ndi message yake. I think this is a meaningful message ndothenga wabwino akunena kuti Eid Mubarak, the First Lady and I join all Malawians in conveying our warmest wishes to our Muslim brothers and sisters across the nation on the auspicious occasion of Eid al-Fitr. Akunena kuti Eid Mubarak ineyo komanso ndekutitu amayafukotu ndizoti ndikujoyina Amalawi wonse makamaka kupereka mafuno abwino otentha abwino kwambiri adzatu kwa anzathu omwe ndi achisilamu, azichemwali athu komanso azichemwali athu mdziko lonse la Malawi makamaka pa chisangalalo chimenechi cha mtengo wapatali cha Eid al-Fitr. As you conclude the holy month of Ramadan, a period of profound sacrifice, prayer, and self-reflection, may the lessons of discipline and empathy continue to guide you. Let the prayers of this holy month be a reminder of our shared commitment to peace, love, and the spirit of togetherness that defines our great nation. Hatukunena kuti pamene mukumaliza ndekuti mwezi woyera umene wa Ramadani, ndanyengo imene inali ndithu yodzala ndi nsembe zamatanthauzo enieni, mapemphero komanso ndiye kuti kusinkhasinkha za moyo wanu. Maphunziro amene mwapeza okhudzana ndi discipline komanso ndiye kuti chifundo, kukhala ndithu ndi chisoni, amenewotu akhale ndiye kuti akukutsogolerani inuyo. Ndipo mapemphero a mwezi umenewu wa Ramadan umenewu akhale kuti chikumbutso cha makamaka kudzipereka kwathu ku nkhani yokhudzana ndi mtendere, chikondi komanso mzimu umabwera pamodzi, mzimu umene umapezeka zonena kuti ukutipanga define ifeyo, kuti kumakamba za ifeyo kuti kodi ndi dziko lotani, ndife anthu a fuko lotani. May Allah graciously accept your fasted prayer, and may He bestow His abundant blessings upon you, your families, and our country. Eid Mubarak, Professor Arthur Peter Mutharika, President of the Republic of Malawi. Akunena kuti mulungutu padzatupo mutchula muchiyankhulo cha Arabikitu akunena kuti Allah ameneyotu mwa zisomo zake alandire ndithu kusala kwanu komanso mapemphero anu, ndipotu iyeyo apitirize kukhuthula madalitso osaneneka pa inu, banja lanu, ngakhalenso dziko lino la Malawi. Eid Mubarak. Ndinetu Professor Arthur Peter Mutharika, President wa dziko lino la Malawi. Anyways, message itu ndimeneyo utengatu wa tanthauzo labwino ndithudi. Ayi tipitirize moteni. Ifetu titakhala pasi tanena kuti tatena tikayang'ane kodi zochitika motani. Fadzulo ndapita kukajambula program ndi Solomon. Now, kubwerera kumene kuja ndapeza ndekuti cham'ma raundi ka 5 ndapeza fans ina ikasonkhana pena pake yamba kulozerana kumaloza mmwamba. Kodi anthu amenewa alozerana chani? Ine rumazifunsa alozerana chani? Sinayitolere kenako leta ndadutsapo mpene dzonozoro amalozerana mwezi. Tauona wadutsapo, unangodutsapo kodi ndi mwezi? Okay.
basi tutadzudzula kuti kangati mawa ndiye kuti anzathuwa angapezeke zono tali ndi chisangalalo cha mtengo wa patali. Of course Idi ikuyenera ikhale ndi kuti chisangalalo cha mtengo wapatali chifukwa mukapita ndiye kuti ndi ma meaning. I know kunena kuti inuyo anzathu achisilamu izi ndi zanu izi muli madziwa bwinobwino matanthauzo ake, komano ndiye kuti mukapita I think mukapita ma meaning ngati amene tapeza akuti new crescent moon, mwezitu wanyuwani ndithudi waoneka ndipo ndiye kuti kuwala kukatere kwabweranso ndiye kuti pa dziko panso mwayiona, kutanthauza zonena kuti spiritually anthu amenetu amatsatira zimenezi akuyenera ndiye kuti adziyenda mukuwala chifukwa mwezi wabwera umene ukhale ukumawalitsanso ndiye kuti I think moyo wawo fake muziona zono kuti simbo ya anzathu amene wachisilamu pa nzikiti padza pamakhala ndiye kuti mwezi choncho umadzioneka crescent moon, mwezi choncho umazioneka ndithu choncho zonotoke kuwala kwina kwake ndithu kuzitsogolera. I know ali ndi matanthauzo ena amene magayi inu amene mapemphera ku chipembedzo cha chisilamu mumadziwa bwinobwino kuti zimakhala motani kumeneko matanthauzo ake, komano kungonena kuti ponena kuti mwezi uja umatha kuoneka munaona magesi akazima mmodzi kumakhala ndiye kuti darkness everywhere, chindima cha ndewere nedi madzulo aja. Chomwe chimachitika nchoti ngati kuli mwezi ndiye kumaita kuwaliratu pena paliponse kuti sungapunthwe iweyo sungaponde zina zake opanda kuziona fo kumakhala kwangowala mmene kuwala kumene kuja mwezi umabweretsera kuwala chimodzimodzinso ndiye kuti mwezi umenewu ukhale ndiye kuti ukubweretsa kuwala m'miyoyo ya anthu amenewa. Kodi kuwala mabizinesi awo, mabanja awo, muzintchito zawo, muzochita zawo, maubwezi awo, muzina chilichonse ndithu ukhale ndiye kuti mwezi umenewu kuwala kumene kuwunikira ndithu zochitika zimenezozo. Komanso kumangokamba zonena kuti mwezi woyera wa Ramadani watatu ukatere apapa kumalizika. I noticed something kunena kuti munali zochitika zambiri mwezi umenewu chifukwa ndiye kuti madzulo ena ali osaraundika chamba 7 makumana ndi anzathu achisilamu akutamanga likiti tamangira ku mzikiti ndikakhala Friday amwene Juma amatero kuti Juma I don't know kuti panopa ku chiyankhulo chakuno mmati chani, komano nthawi imene ndinayenda kuti ku Nigeria ku school kumenekoko ndimakhala pakati pa ma Hausa people in the northern part of Nigeria ndiye kunali kwambiri zonena kuti anayasilamu anthu ambiri weti ndiye chiyankhulo cha Chihausa Friday ndi Juma. So Juma ndedi makhati ndi nthawi imene anthu apita kuthamanga kukapemphera mwayioneti akumati Juma Mubarak fanzi kuthamanga kupita kukapemphera ndiye kumadzadza nato kumene kuti fanzi meneku kodi awaso ndi asilamu loleloli mmamawa ndithu zomwe ndaona kuona fanzi ine yachina mikanjo ya white kukwera njinga za moto basi tikuthamanga atakupita kuti kukapemphera mizikiti ina yakutali. Abwana inunso ndi isilamu ndi Ramadani ka iwe nditu iti tikwena tituluke rifete tangoyenera basi kuti taonatu fanzi omwe ndoti anayiwo sili mazuzo ndi asilamu koma fanzi kutuluka kupita kukapemphera so much beautiful. Kumangokamba zimene ndamakambira mtalika zija kunena kuti mapempherowa ndiye kuti ali ndi tanthauzo lina lake kubweretsa anthu pamodzi. Anthu ena amene samapemphera asapemphera ndionera kuti aonekana kupita kukapemphera kusinkhasinkha za miyoyo yawo zomwe ndi zinthu za mtengo wapatali. I think so much beautiful. Tiwafunire mafuno abwino anthu amenewawa. Tiye nazone ndithu kukakhala kumene ndimakhala ineyo ndimakhala pafupi ndi mzikiti wina wake kukuveka mapemphero kumeneko alumikeza zimamicrophone zimaspika akumazayimba nyimbo zawo akazatero kuzamenya timaulalike tinatake mnawamenyera basi kupemphera zinthu za mtengo wapatali. We wish well brothers and sisters tifunani zabwino zonse inu nonse amene mukusangalala Idi imeneyi akuti